Hallo ti e beinvegni tiel Minisguard. Io sun in tec ora flad, aber nus ein stuschà anavos. Ei auto mein nus poi tochen tiella Alp Valesa, aber sas tge che bi è finalmein temps da vacanzas. La davosa ga che ho propi giu endretgas vacanzas d'estad es ir schon 13 ons anavos, vacanzas da scola. Tge che s'udeva denton è adina tier quellas vacanzas, oi, i en plazza, jeu mavel savens tier miu bab sco scrinari en plazza, sch'jeu erel ina git. Jetzt ina autra damonda. Perquei mein oz vinavon direcziun Valesa. Dai tacca! Tac, tac. Ja? Finalmein vein se dumignau si Valesa, che ho en el Duri, el Roc e la Pi ensemen cun lur bab il Plazi Giusep e che lavurs ch'els fan tots si cheu mein se grad e marà. Vacanzas sün alp, mett avant. Quist qua es be üna possina. Sün alp dà nempe adüna alch da far. Per exaimpel Far sei, marar dallas vaccas. Dar sal allas vaccas, mirar che seunas, mirar che tut bien si cheu. Mirar che han uonda pastg, da miar e da beiber e mirar che han uonda aua. Schubergiar, lavar giu, far gentar. Sco dit, adüna alch da far. Ma che d'eira quai cul sal? Las vaccas drovan sal, ma quei vain in sac, se questa enzina purtain ina buotta pi mai gnir da quella buotta. Schi dai, giaina dar sal a las vachas. Mincha dus tres dis es purtà sia sal ad aint che las vaccas han da miar sal. Allura mai ani dus dis forsa. El vaira strapatsch e uela, las vachas dan tot. Dimena üna lavur chi nu vo be forza, mabain eir curaschi. Bravo, Duri! El Duri el Roc la Pia han schon da far si che nus vein grad viu. A forza vas ti è questa stat en plazza, seigi quei gidà da far fein, a marada affons della vischina ni a gidar ella ustroia per exempel dalonda. Denton sco els carschi datti pels affons ina lescha da lavur. A tgei che ei impurtont leu, mo grad sco proxim. Eir uffants e giuvenils ston as tgnair vi da tschertas reglas. Uschè eir vi da la ledscha da lavur schi van in plazza la stà. Da quista ledscha vain no clet ora als trais importants paragrafs per tai. Prüma, chi chi ha gnü 13 ons das-cha far lavurs levas. Vuol dir, per exaimpel perchürar uffants, repartir gazettas o implir sü curunas ant la butia da cumün. Lavurs privlusas però sun scumandadas per uffants e giuvenils. La pro tocca per exaimpel uschè alch quai ch'el fa quia o hai, eu craj cha tü inclest che chi dess manià. Eir quist. Segonda, fin e cun 15 ons dastgan uffants lavurar maximal durant la mità da lur vacanzas. Vuol dir, sche tü has ses eivnas liber, poss lavurar be durant trais eivnas. Uffants nu dastgan lura però mai lavurar avant las ses a bunura e neir nö davo las ses la saira. E durant ün di dessan els lavurar maximal ot uras. E terza, ed eir fich important, la paja cha tü tschüffas alla fin da tia lavur tocca a tai e be a tai. Scha tü das-chas uossa però dar ora tuot tia paja per glatschs e dutscharias, decidan alla fin forsa listess teis genituors e nö la ledscha da lavur. Ed in dals puncts culminonts da mintga onn da scola ei naturalmein il viadi da scola. Jeu seregordel aunc bein che sun staus inaga per exempel a Zermatt sin viadi ni inaga è ella Val Puschlav. A malgrad che schon enqual onn anavos sei viadis che jeu hai propi mai emblidau. Ed in viadi da scola tut special ei la scola primara da Tarasp giuls davos dis. Els ein en in camp cul num Native Spirit, nu che han empriu trics co insumma surviver egl uaul. Ed speras vegns aunc vuliu saver dad els tgi che insumma la regurdientscha preferida dal davos onn da scola. Entuorn miezdi arrivan las 14 scolaras e scolars ensemen cullas treis scolastas el camp. Avon ch'igl onn da scola va a fin, lein nus mirar anavos cun ellas ed els sin quei temps. Mintgina e mintgin ha in highlight persunal. Also noi avevan un teater da Nadal e qua era veramente molto cool er da far tuot quellas provas e lura er mussar avant als genituors e uschè. A mei ha plaschü fin ussa il viadi da scoula il meglder, ir principalmaing cun cha nus eschan i a nodar. Il plü cool di d'eira co cha'ls practicants eschan i davent perche là vain mangià tuot uschè coola roba. Oz va il program pils affons vinavon. Ils manaders dil camp declaran tgei ch'ins drova per far sez in fiug ella natira. Ils 14 affons ein disai da far cun tuts ensemen si tgei. Perquei è la scola da Tarasp alla emprema tochen la sisavla classa scola ella medema stanza. Id es eir main cool perche cha cu chi's douvra ün agüd pudain eir dumandar eir ils pü vegls be ch'els pitschens minchatant fan ün pa da totta. Ich sehe ün pa interessant, tuots insembel in üna stanza. Però tschella vart nan es eir ün pa far chantuns, quindi sun quasi prüma o seguonda classa, chi sun ir dadot o chi dumondan dadot tschinch jadas. Però ai ai, in tot uorden. Chi sto co imprender da tour risguard da tuots, uschè ai. E e lavurar sulet, also individual, ai. A mai plascha che no podain güdar ün a tschels che la sesa, la zecca minchatant no e che no fain flot. Ai. E malgrad ch'els ein mo en duas ni treis per classa, voigi mintga singula classa differentas qualitads. Ma nu fain scu per motivar a tschess da far roba scu var zuppar uschè. I nu dumandain per part eir che far, mo ballapè u far uschè alch. A mai plascha cha meis meis cumpogn da la quarta classa es eir portughes co el e cha quel è noi eschan meglders amis. Che nu fain bun ils buns quints i'ls tests, che nu chi fan buns puncts. Ah, okay. Noi eschan ils pü cools e hai no de blers chi dumondan eir a no la roba, perquai cha nus savain halt eir fingià dapü co oters, hai. La fin dil di seigi denton la entira scola cun tuttas classas ina gronda famiglia. Ed avon ch'ils treis pli vegls bandunan Tarasp per ir ella superiura a scola, gauda la truppa aunc ils davos dis che ein tuts ensemen. Igl è pia stau ina veta sempla ella natira per las scolars e scolars da Tarasp. E sempel ei quei cheu chi sa semplamein entscheiver e drecar sco cheu sill'Alp Valesa, per quella ei che da plievia ed ei essi cheu ina veta senza telefonin, senza televisiun, senza duscha, senza electricitad. E perquei va schon vul saver dal Duri, dal Rogel e dalla Pia, da tge che lain atgnamein encrescher il pli fetg. Schi precis, ingüna electricità. Vuol dir, cuginar vegn sul gas. Per furtüna sa pia il recept d'omlettas ordadora. 100 grams farina per persuna, in iev per persuna ed ina frisa sal ed latg con chi drova. Ingün electric, ingün mixer, ingün problem. Perquai s'haja tantüna ün frar grond. Sche tots dan laint, lura va quai eir sainza maschinas. Simpel, ma delizius. Bun appetit, famiglia Pelican. Els pelicans che silla Alp Valesa lain pia buon crescher per bien e drova also budina ina massa per esser cuntents. E ti en mintga cass bialas vacanzas d'estad, bien divertiment en plazza e tochen gleiti. Tschüss!